Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иаԥсоу». Ҳазҭоу ашықәс нанҳәа мзазы атәыла ахада Бадра Гәынба аиҳабыра реилазаара алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа Бадра Зураб-иԥа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рнапхгаҩцәа анапынҵақәа риҭеит. Убас аҵарадыррагьы. Атәыла ахада инапынҵақәа рынагӡашьеи, аҵарадырра азакәани, иара убас аҵарадырра аминистрраҿы имҩаԥырго аусқәеи ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Еснагь ишаԥу еиԥш, ишәсырдыруеит ҳдырраҭара алагамҭазы ҳасасцәа. Аԥсны аҵара аминистр Хана Владимир-иԥҳа Гәынба. Уи лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Гиви-иԥҳа Шамба. Ҳдырраҭара иалахәуп Жәлар Реизара адепутатцәа, аҵареи аҭҵаареи, абызшәатә политикеи, адини, аинформациатә массатә хархәагақәа руси рзы аилак ахантәаҩы Инар Астекәа-иԥа Саӡба, уи аилак иалоу Наур Геннади-иԥа Нарманиа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, насгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, даараӡа шәшеилахәу здыруеит, аха аамҭа ԥшааны ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Ара аханатә ихадоу ҳазҵаарақәа еиқәысыԥхьаӡеит, аха урҭ рахь ҳаиасаанӡа, Хана Владимир-иԥҳа, Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аныҟәарақәа, аиԥыларақәа мҩаԥыжәгеит, нас, шәара шәхырхарҭа иаҵанакуа. Иаҳҭахуп, нас, иааркьаҿны акәзаргьы, алкаақәа шәырзааҭгыларц, ишԥамҩаԥыси аиԥыларақәа, хры злоу ҳәа иалышәкаауеи? Иҭабуп даараӡа, Аруна. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳҳәынҭқарреи иҳамоу аимадарақәа аҵарадырра аганахьала рыҽдырҭбааит. Уахь иаҵанакуеит арҵаҩцәа русурагьы, ашкол хәыҷқәа аҵаҩцәа русурагьы. Раԥхьаӡа акәны сынтәа адырратә центр «Сириуси» ҳареи ҳаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, биологиа амаҭәар азы Аԥсны имҩаԥган олимпиада. Уажәраанӡагьы ҳхәыҷқәа лыҵшәа бзиала рхы аладырхәуан ари еиԥш иҟоу олимпиадаҿы, адырра бзиақәа аадырԥшуан, аха сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥаҳгеит абри еиԥш иҟаз олимпиада. 96-ҩык ахәыҷқәа аабатәи, ажәбатәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо рхы аладырхәит. Абраҟа иара олимпиада амҩаԥгара ахаҭа иамоуп ахатәы ԥҟарақәа, 80 балл иреиҳаны 20-ҩык иреиҵамзароуп ахәыҷқәа зхы аазырԥшыша, 20-ҩык иреиҳазар алшоит, хымԥада, аха иреиҵазар, абарҭ ахәыҷқәа адырратә модуль, иара уаҵәҟьа «Сириус» имҩаԥго ахь анеира залыршахаӡом 20-ҩык ианреиҵаха. Хәыҷык ашәара ҳаман, аиаша азыҳәан, избанзар, 96-ҩык ахәыҷқәа, ари нас ақалақь хәыҷқәа рымацара ракәӡамызт, Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтә рхаладырхәит ахәыҷқәа. Сара даара гәахәарыла иазгәасҭар сҭахуп, 26-ҩык ҳхәыҷқәа 80 балл инеиҳаны ишьҭырхит абри еиԥш иҟаз олимпиада. «Сириус» адырратә центр аҟынтәи ауп ишаагаз арҭ аматериалқәа, иара уаҟа иаартны, уаҟа ахәыҷқәа ирыдгаланы, уашьҭахьтәи иганы аҭыԥ аҟан дара роуп изыриашаз. Иалкааз 26-ҩык ахәыҷқәа аҭагылазаашьа рыман уаҟа «Сириус» адырратә центр аҿы инарҭбааны адырратә модульқәа рахыжьра. Убри ашьҭахь убыс иҳаракны анапхгара рҿынтәи ажәалагала ҳауит ҳахәыҷқәа ирызкны рдыррақәа аҭбаареи дара рхәыҷқәа рхымҩаԥгашьеи. Хаҭала сара абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, аабатәи, ажәбатәи акласс, ари рацәак ҳара нас иҳамоу ашкол аҵарадырра асистема аҟны ижәдыруеит, абри ашкол анҭыҵ арепетиторцәа, анҭыҵ аҽазыҟаҵарақәа, урҭ рроль еиҳа иҳаракуп ҳәа ҳҳәартә аҭагылазаашьагьы анҳау ыҟоуп, аха абраҟа арҭ аклассқәа рҟны усҟара иалагалаӡам ашкол анҭыҵтәи аҽазыҟаҵара, убри аҟнытәи абраҟа иазгәасҭар сҭахуп арҵаҩцәа рџьабаа, ииашаҵәҟьаны, ирылшеит, рхыԥхьаӡара маҷзаргьы, 26-ҩык ҳара ҳҳәынҭқарразы имаҷӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, адырра ҳаракқәа раарԥшра. Ари аус иацҵахоит наҟ-наҟгьы, егьырҭ еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла абраҟа ҳхәыҷқәа даара ҳдыргәырӷьеит, убри азгәасҭар сҭахын хаҭала. Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рҿы иҵегьы инаҵшьны иазгәасҭар исҭаху, ҳара ҳхәыҷқәеи ҳара ҳарҵаҩцәеи уахь рцара мацара акәымкәа, иалаҳгалеит Урыстәылантәи ахәыҷқәа арахь раара. Избанзар, ара идҳарҵаша рацәоуп. Убри еиԥш иҟаз апроект сынтәа раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит Псковтәи аобласти ҳареи ҳаиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, убрантәи 15-ҩык ахәыҷқәа профильла екологиа аганахьала акласс аҟны аҵара зҵо, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ари апрофиль ала идурбара, ироуҳәара маҷхома ишеилышәкаауа еиԥш, абрахь ҳара ҳахь иааганы, Пицунда Миусератәи аҳәырԥсара, Очамчыра, Риҵатәи амилаҭтә парк, ҳара ҳаԥсуа арҵаҩцәа адгыланы абарҭ ахәыҷқәа ирхамышҭуа, дара профильла аҵара ахьырҵо акласс азы инарҵауланы адырра рызҭаша амшқәа, аҵаратә мшқәа рзеиқәҳаршәеит. Псковааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рҿы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳделегациагьы уаҟа иҟан, хаҭала ҳара ҳҵаратә системаҿы араҟа иазгәасҭар исҭаху, уаантәи ахәыҷқәеи ҳара ҳхәыҷқәеи ираҳҳәаша маҷӡам. Еиҳарак, нас, уажәы ишыжәбо еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарраҿгьы ашьҭыхра амоуп апатриоттә ааӡара. Убри инақәыршәаны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых адаҟьақәа рҿы аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа жәлар, Аԥсны иалҵыз, иааныркыло аҭыԥ маҷӡам. Уажәы хаҭа-хаҭала ҳара ҳфырхацәа ҳара иаҳдыруеит, аха арҭ ззеибашьуаз асовет ҳәынҭқарра азы акәымзи, уажәы Урыстәыла иаҳҳәап, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа рҿы ус инарҵауланы ҳара ҳҭоурых абардыруа. Псковтәи аобласт иаакәыршаны Аԥснынтәи иеибашьуаз афырхацәа маҷӡам. Уаҟа дыҟоуп Шамиль Аҟәысба, уаҟа дыҟоуп Агрба ҷкәын, уаҟа ирацәаҩуп, убырҭ рҭоурыхқәа Псковааи Гәдоуҭа араиони аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, иара уи адагьы Гәылрыԥшь араион ашколқәа рҿынтә иадаҳкылеит ашкол хәыҷқәа адҵа змоу абарҭ афырхацәа рҭоурых инарҭбаан, инарҵауланы иазгәаҭаны, Псковаа рхәыҷқәеи ҳареи ҳаимадараҿы убри ҳхы иаҳархәоит. Убри анаҩсгьы ҳара ҳаибашьраан 1992-тәи ашықәс азын Псковынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз Акудимов дҭахоит Аԥсны, учхоз ҳәа иахьашьҭоу, цәыббрамза 17 аиааира умак шагмыз, аиеи, дҭахоит, убригьы иҭоурых амырӡразы, хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз афырхацәа рыхьӡ акамыршәразы, рыхьӡ амырӡразы ҳара ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп. Абарҭ аимадарақәа рҿы ахәыҷқәа рыбжьара аҭоурых абасала иӷәӷәахоит ҳәа иазыҳаԥхьаӡоит. Убри инацҵаны, ианвартәи аԥсшьара мшқәа рзы ҳара ҳхәыҷқәа уахь ицоит, Псковҟа, нас аԥхын дара рхәыҷқәа еиҭа арахь иааҳгоит, раԥхьатәи амодуль аекологиа иазкызҭгьы, аԥхын убыс иазаҳаӡбеит аҭоурых иазкны. Абри атематика инақәыршәаны иазгәасҭар сҭахуп, ҳара Санкт-Петербург ҳԥырраны ҳаҟоуп, убраҟагьы Санкт-Петербург агимназиақәа руак аҟны акласс ааҳартуеит аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы Мери Аҩӡԥҳа лыхьӡ зху. Ишдыру еиԥш, лара Ленинград ақалақь ахьчара лхы алалырхуан, убри аҟнытәи ҳара ҳақалақь школ, 10-тәи ашкол, нас 10 шәацыршьуан, ишыжәдыруа еиԥш, араҟа лара аибашьра ашьҭахьгьы аҭаҳцәара рхеилак еиҳабыс аус луан, лааԥсарақәа рацәоуп ашкол аҟны аколлектив аҿы дыздыруаз, аус лыцызуаз ауаа рацәаҩуп, абраҟагьы акласс лыхьӡ ахаҳҵеит, уажәшьҭа убри акласс аҿынтәи акласс анапхгаҩи ашкол аҵараҟәша аиҳаби ҳаицны, убраҟа иааҳартуеит лыхьӡ акамыршәразы, убри акласс аҿы, иара агимназиаҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа ирдыруазароуп, ирзынхоит ҭоурыхла Аԥснытәи аԥырҩы аԥҳәызба абраҟа Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаалырԥшыз афырхаҵа. Абри иазынархоуп ҳара ҳаизыҟазаашьақәа, абраҟа ицәыргатәуп ҳара ҳҭоурых, ҳажәлар маҷуп, аха ҳара ҳазхыҽхәаша аҭоурых ду ҳамоуп, убри рдыруазароуп ҳара ҳхәыҷқәа, убри рдыруазароуп ҳара ҳҩызцәа анҭыҵ. Уи инамаданы уажәы Псковааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа уаҟа иҵегь ҳазлацәажәаша рацәоуп, нас, ҳаизыҟазаашьақәа инарымаданы иҵегь апроектқәа ҳамоуп иазгәаҭаны. Егьи абжьара Москва ақалақь аҟынгьы аиқәшәарақәа ҳаман, зегь раасҭа иазгәасҭар исҭаху сынтәа кыр шықәса аус зыдулаз абри апрофильтә медицинатә класс аартра, нас ари уажә сынтәа мацара иҟамлаӡеит, ари уажәраанӡагь са саԥхьагьы аус адулан аҵара аминистр аҟны, сынтәа иҳалшеит уи акласс аартра. Ари ажәбатәи акласс ауп макьана, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы маҷуп. Убри акласс аҟны ҽааны 10-тәи, 11-тәи уажәшьҭа рықәра иҵегьы ианнеилак, амедицинатә вузқәа еицырдыруа абри акласс аҟны иааркьаҿны аҵаратә модульқәа хырхарҭала, ахимиа азы, абиологиа азы, еиуеиԥшым иаҳа инарҵауланы рдырра азын, амедицинатә вузқәа дареи ҳареи аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп, хаҭала абри акласс аус адуларазы. Иара абри акласс аҿгьы ҳара иааҳарԥшыр иаҳҭаху ашкол анҭыҵтәи азыҟаҵара ада ашкол иалшоит ауаҩԥсы ашкол программала инарҵаулан акәзаргьы, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭалара. Убри инақәыршәаны аиқәшәарақәа ҳаман. Иара убас иреиҳаӡоу аекономикатә школ, уаҟагьы сара саԥхьа аиҿцәажәарақәа ыҟан, дареи ҳареи аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Уи аиқәышаҳаҭра зҳабжьаҳҵазгьы убри ауп, ҳара ҳхәыҷқәа аекономикатә школ рҭалара, нас, економистцәа маҷымкәа иҳамоуп Аԥсны, уи акәым ҳара ҳзышьҭоу. Ҳара ҳзышьҭоу 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы дара рпрограммақәа ирымоуп убри аҩыза аԥышәа, апрофильтә классқәа рҿы иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа имҩаԥыргоит апрограммақәа, уи ахәыҷқәа рызҿлымҳара еиҳа еизнарҳауеит. Убри инамаданы рԥышәа ҳамырдырц, абас еиԥш иҟан ҳара ҳаиԥыларақәа, нас иҵегьы аиԥыларақәа рацәан, иааркьаҿны иалыскаар сҭахуп абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа. Анаҩстәи азҵаарақәа рахь сиасуеит. Аханатә саналагаз ишысҳәаз еиԥш, нас, абри ашықәсазы Бадра Зураб-иԥа аилазаара, аминистрцәа реилазаараҿы иҟаиҵаз адҵақәа инарықәыршәаны убри ҳаицәажәара шьақәҳаргыларц сҭахуп. Зегь раԥхьаӡагьы убраҟа иарбоуп аҵарадырра азакәан. Инар Астику-иԥа сызшәыхәаԥшуа бзианы еилышәкаауеит. Ҩышықәсеи бжаки раԥхьа абри адырраҭара ҳаналагоз, ианхацҳаркуаз, абри азҵаарала ҳалагеит, адырраҭара шәалахәын, ишәгәалашәоит, усҟан ишәҳәаз ажәақәак шәгәаласыршәоит, иаарласны шықәсык иҭагӡаны аҵарадырра азакәан ҳадаҳкылоит ҳәа сгәашәҭеит. Аха иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам. Уи, нас, арҵаҩцәа аӡәырҩы ҳрыҿцәажәоит, иазгәарҭоит, абри аҵарадырра азакәан ҳамазар, иахьҳахәо даараӡа ирацәоуп ҳәа ус еиԥш азгәарҭоит. Избан, иҟалеи, изҳамами иахьазы? Ибзиаӡан ижәдыруеит, ижәгәаласыршәоит зегь раԥхьаӡа, нас, афбатәи апарламент реизара ирыдыркылеит актәи аԥхьараан, ишыжәдыруа еиԥш, аҵарадырратә закәан. Уи усҟан, нас, абри адырраҭара ианаазгьы ҳалацәажәон. Уаҵәҟьа аҵара министраҿ еиқәшәан аусутә гәыԥ. Аусутә гәыԥ абри, нас, азҵаара инарыгӡар акәын. Дара, нас, ргәаанагара, рдырра, уа иалан ауниверситет аҟынтәи аспециалистцәа, нас, ашколқәа рҟынтәи аспециалистцәа. Дара идырхиеит абарҭ аиҭакрақәа рсиа зегьы еизганы. Уи ашьҭахь, нас, уи аминистрцәа реилазаарахь ирышьҭит, нас, уи азакәан ишаҳәо ала. Аха ишаадыруа еиԥш, нас, Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа рацәан. Абри иаԥырхагахазаргьы ҟалап, апарламент ахь имнеиӡеит абарҭ, нас, аиҭакрақәа. Избанзар, уи ашьҭахь акәын ҳара, нас, акомитет аҿ ҳус ишаҳәо ала, ҳаизганы, нас, акомитет еизганы, абри, нас, апроект ҳалацәажәар акәын. Абарҭ аиҭакрақәа ҳарзыԥшын. Уажәы, нас, аҭагылазаашьа есышықәс аҽаԥсахуеит, есышықәс ҳара, нас, иҿыцу ҳәа акы ҳнарбоит, абри, нас, аҵарадырратә аганахьала. Иҟоуп хԥа, ԥшьба, мамзар инареиҳаны абри аҵарадырратә закәан апроектқәа. Урҭ абри, нас, афбатәи аизара ирыдыркылаз акәымкәа, уи адагьы. Зныкымкәа ҳалацәажәахьеит ателехәаԥшраҿы, хазы, нас, акомитетқәа имҩаԥган. Ауаа зегьы ибзиаӡаны ирдыруеит ари азакәан ишаҭаху. Аха, нас, азакәан адкылара имариаӡам. Уи ҳара, нас, баша иҳадаҳкылоит ҳәа ҳалагар, абжьаҭара имариоуп, аха нас абри аус анагӡаратә, нас аҵара, нас ашколқәа, зегьы урҭ арҵаҩцәа ирацәаҩуп. Нас уи дара рзыҳәан даара крызҵазкуа зҵаароуп. Уажәы, нас, ишыздыруа еиԥш, Хана Владимировна аҵара аминистр аҟынтәи ирышьҭит аминистрцәа реилазаара абри апроект ҿыц. Уа, нас, дара рспециалистцәа хазы иахәаԥшыроуп, избан акәзар, уа, нас, аиҭакрақәагьы ҟалозар ҟалап. Уи ашьҭахьоуп уажәы, нас, ҿыц, абри, ҳәарада, уи аус ҿыц ҳалагеит, апарламент ахь ианаарышьҭуа. Уажәы са исызҳәом абри ашықәс инагӡаны. Уҩыза шьҭа шәаҟәы. Уажәы хәыҷык, нас, аԥышәа ҳауеит ари азҵаараҿы, даара имариам аусоуп, 30 шықәса инареиҳаны иҵуеит иҳамаӡам аҵарадырратә закәан, уигьы, нас, еилаҳкаауеит, аха уеизгьы-уеизгьы, усҟан ишысҳәаз еиԥш, ҳара, нас, ҳа ҳганахьала аус ҳаҿуп, аиқәшәарақәагьы имаҷымкәа мҩаԥаҳгоит, аха, нас, уажәы ҳазыԥшуп абри азакәан ҿыц. Иацышәҵа, иагуи абри иахьазы иҳамоу азакәан апроект? Абыжьбатәи асозыв аҟны аус ҳауеит, ари шаҟа аамҭа иаауа жәбоит, ирыдрымкылаӡацызт. Уи ус абас уаадҳәалан минуҭк ала иудукыло усӡам. Сара абри саннеи инаркны убыс иазысыԥхьаӡон, иаша шәасҳәап, уи саҳахьан абра Нара Стико-иԥа ишиҳәаз еиԥш апроектқәа рацәаны иҟан, аҵара министр аҟны аӡә данамоу уи ауск адиуланы уи анагӡара дашьҭоуп, уи даҿуп. Нас даҽа ҵара министр аҟны даҽа еиҳабык даннеилак, нас хырхарҭак ԥшааны ус дазнеиуеит. Сара убыс иазысыԥхьаӡоит, уи иаҳа ибзиаӡам, егьи иаҳа еицәоуп, ари ас акәӡам, ани ас акәӡам, уи са сахәаԥшӡом. Сара абри агәаанагара сымоуп, абри аурыс школқәагьы ираҳарц сҭахуп азыҳәан, жәақәак алаҵаны исҳәоит, азин сышәҭозар, избанзар, даргьы, нас ианҳадаҳкылалак ашьҭахь ари зегьы-зегьы ргәаҟаҵара даараӡа ишуадаҩу ҳдыруеит, аӡәык ари иагуп иҳәар ауеит, егьи иаҭахӡамызт, егьи анс, егьи арс, аха исҳәарц исҭаху убриоуп, абри аиҵбыратәи класс аҟны схалаанӡа, абри дошкольное образование хәыҷбаҳчақәа рҟны аметодист аԥышәа дуӡӡа змоу, сара сгәаанагарала, абри аус адулара аҟны даҭахны дасыԥхьаӡоит. Аиҵбыратәи класс аҟны аԥышәа дуӡӡа змоу, абжьаратәи, аиҳабыратәи аколлеџьқәа роума, ауниверситет аҟноума, астатус государственного языка, иара психологическое, нравственное, патриотическое, физическое воспитание, ари инарҵауланы иазнеинтәу усуп ҳәа сасыԥхьаӡоит. Абри иадҳәалатәуп ҳәаны убыс сгәы иаанагон, убас 10-20-ҩык рҟынӡа. Ауаа зегьы еизганы акәым, аха Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, егьи уҳәа убас егьырҭгьы иадҳәалан. Нас абас хҩык-ԥшьҩык аекспертцәа, аиуристцәа адҳәаланы аскелет рыҭаны, егьырҭ ушьҭа дара ртерминологиала, нас, ишаҭаху аҩратә аҟны ихарҭәааны абас иҭыжьны иҟаланы, актәи аԥхьара аҟны, нас убыс сгәы иаанагон, ишьҭны, аҵара аусбарҭақәа, раион цыԥхьаӡа ишьҭны, абас мызкы, ҩымз рыҭаны, уаҟагьы ами аспециалистцәа, даргьы ргәаанагара рҳәартә еиԥш. Иазгәасҭоит абраҟа абри, нас, Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба адҵа иҟаиҵаз аҵарадырра азакәан аганахьала, абра даҽазнык исҳәоит, уи, жәаҳәарада, подстёгивает зысҳәаз, нас аамҭа бжьаҵаны, абраанӡа ҳәаны иазиԥхьаӡеит. Акыр сзацхраан сыҟазар, жәаҳәарада, садгылоит, аха абри убыс сара иазысыԥхьаӡоит, абри ҳа ҳҟынӡа ианнеилак, Инар Асикәа-иԥа ҳареи ҳаицәажәон, абри нас ҵара усбарҭақәа рахь ишьҭны, даргьы ргәаанагара ҟарҵар, иаҳа ибзиан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, шәаргьы, ҳаргьы иҳадаҳкылоит, шәаргьы шәыбзоурала, шәыжәалагала ҟаҵаны, шәспециалистцәагьы адҳәаланы, ҳаргьы уи ҳаҭны иҟаҳҵоит, аха зегьы ргәы иахәо ҳзааӡаӡом. Убри азын абри хәыҷык паузак аҟаҵараны иаҟазар, абыржәы мызкы, ҩымз рыҩныҵҟоума, абри шьҭны рыжәалагала ҟарҵартә еиԥш иҟаҳҵап ҳәаны абас сазнеиуеит, сыздырам. Егьырахь уажәтәи иагу ыҟоуп ҳәа шәыԥхьаӡоит, сара аҿыц апроект, нас иаҳа уажәтәи аҿыц апроект сымбаӡац. Еилыскааит. Иацышәҵар ҟалоит, нас, ишырҳәаз еиԥш, аусутә гәыԥ аус руеит, усоума, аус адыруло? Инара Асҭикәа-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аиаша азын, раԥхьа ари аҩыза адҵа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтәи ианҳау, сара убри аҩыза агәаанагара сыман, нас ҳара иҳамоуп апарламент, иҳамоуп апарламент аҟны акомитет, ҳҽеимаҳдеит. Убысҟан убри аҩыза ажәалагала ҟаиҵеит Асҭикәа-иԥа, абыржәы аусуратә гәыԥ аԥышәҵар, иахьыҟоу шәзеиҭаӡӡом, иҳәеит. Ари аҩыза аԥышәа ҳамоуп, иҳәеит. Убри аҟнытәи шәҽазкны ус аджәулар иаҳа алҵшәа иоуеит, иҳәеит. Ус акәзаргьы ҟалап, аиаша азыҳәаны, араҟа Наур Геннади-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра ахада абри амш аҽны азакәан апроект ҳауроуп аниҳәа, ара умыцәаргьы, умтәаргьы иара наугӡароуп. Наур Геннади-иԥа, ара шәара ишәҳәаз ажәалагала, араион аҵара ҟәшақәа, ақалақь аусбарҭақәа, ишышәҳәаз еиԥш, ирзынашәышьҭ ҳәа ҳара хәыҷык аԥхьаҟа ҳцеит, ҳара ари апроект анеиқәҳаршә ирзыҳашьҭит. Ари апрель мзазы ирзыҳашьҭит, нас август, нанҳәа мзазы ирзыҳашьҭит. Араионқәа зегьы рхадацәа ирзыҳашьҭит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, Академиа наук, АБГИ, апедагогикатә институт, нас уи ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп. Изхысҳәаауа, избан ус зыҟаҳҵаз, избанзар, ҳара азакәан ҳадаҳкылоит, аха уи анагӡара зду арҵаҩцәеи, араион ахадареи, аҵара усбарҭақәа рыҟәша аусзуҩцәеи роуп. Убри аҟнытәи дара ргәаанагара ҳамамкәа, ари азакәан апроект апрезидент иахь ашьҭра иашам ҳәа иазыҳаԥхьаӡеит. Еиқәсыԥхьаӡаз рҿынтәи, зегьы рҿынтә иҳауит ҳара џьара ажәалагала, џьара нас даҽа гәаанагарак, абарҭ амзқәа зегьы инеиԥынкыланы, иҳауаз агәаанагарақәа зегьы азгәаҭан иахьа апроект инаҳашьҭыз аҟны. Иахьатәи амш азы апроект нашьҭуп аминистрцәа реилазаара ахь, уантәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадахьы. 30 шықәса инареиҳаны ҳара аус ҳуан аҵарадырра азакәан ада. Аиаша азыҳәан, ҳара ҳколлегацәа даара уамашәа ирбоит. Уамашәа ирбоит излалшеи ҳәа. Иара уи уамашәа иубартә иҟоуп, аиаша азыҳәан, закәан шьаҭак умаӡамкәаны аҵаратә система еиламыжькәа аагара. Сара сгәы иаанагоит, абри асовет школ аӷәӷәара иалшеит абрысҟ аамҭа абри зегьы еиқәырханы аагара. Еиқәырханы мацарагьы акәӡам, џьара-џьара ҿырԥшыс иахьышьҭухшагьы ыҟоуп. Нас даҽак иазгәасҭар исҭаху, абри аҵара азакәан ааҳадаҳкылар зегь маншәалахоит ҳәа агәаанагара ҟамлароуп. Уи иашаӡам. Абри аҵаратә система иалахәу зегьы, арҵаҩы, аҵаҩы, аҭаацәа, аҳәынҭқарра, абарҭ реизыҟазаашьақәа рҭыԥ иқәнаҵоит. Хымԥада уи ҳҭахуп ҳәа рҭахума? Даҽакы, хра злоу иазгәасҭар исҭаху, аҵара азакәан апроект анышьақәургыло, араҟа иазгәоуҭароуп хымԥада зегьы. Иахьатәи ҳара ҳаԥсҭазаара иақәшәо мацара акәымкәаны, хара унаԥшны. Убри аҟнытәи абри апроект аҿы иарбоу ахәҭаҷқәа зегьы, азакәан анҳадҳкылалак, иаразнакала анагӡара иоуеит ҳәа сара исызҳәаӡом. Абраҟа иҟалоит ахәҭаҷқәа аамҭак бжьаҵаны, иаҳҳәап, хәышықәса рышьҭахь, хышықәса рышьҭахь, нас уи иҵегьы ҳалеитәаланы ҳаицәажәап, анагӡара иоуеит. Избанзар, абарҭ ахәҭаҷқәа рынагӡаразы ҳара еиқәҳаршәаша усқәа рацәоуп, ҳаԥхьа иқәҳаргылаша. Убригьы азгәаҭатәуп. Ари апроект ҳара еиқәҳаршәаз иахьа, ари аӡәгьы, нас, ара иҟоуп адепутатцәа, ҳаҭыр зқәу, иҟоуп аминистрцәа реилазаара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа, арҭ рызегь ражәалагала ҳазԥшуп хымԥада. Иагьҳарҳәараны иҟоуп, ҳара иаҳамбаз ҟалоит, хымԥада, уи шәара ԥышәа шәымоуп, аха зегь раԥхьа сара исыргыло ԥышәа азакәан анагӡара знапы иану ашкол анапхгаҩцәеи арҵаҩцәеи, убарҭ ражәа акәын ҳара ҳзы хра злаз, Убри ҳазыԥшын араион аҵара ҟәшақәа реиҳабацәа иҳарҭаз азҿлымҳара аҭаны, адгылара аҭаны, ара аԥсахрақәа халаҳгалаз ыҟоуп, дара ражәа азгәаҭаны. Избанзар, уи аӡәгьы дазымгәаат, иахьа ашкол аҟны аус зуа иаҟара издырӡом даҽаӡәы, депутатзаргьы аԥышәа змам, ашкол иахьа иаҭаху. Ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, Хана Владимир-иԥҳа излалҳәаз ала, апроект агьагӡам, иаарласны шәышҟа инеиуеит иахьынӡеилыскаауа. Хьыбла Гиви-иԥҳа, акыр шықәса ашкол аҿы аус шәухьеит, абри азакәан аганахьала ишәҳәарц ишәылшои? Иара адагьы аус жәуан, ишазгәарҭаз еиԥш, аха иара ҟалар, лшарақәас ишәнаҭо, иаҳҳәап, гәаанагарак аҳасабала. Ҳара аус аауеит, ишаҳуц еиԥш, азакәан ыҟазаргьы иҟамзаргьы, ус ҳашьцылахьеит. Ҳара ҳус ҭакԥхықәрала азнеира. Арҵаҩцәа зегьы, Аԥсны иқәынхоз зегьы ус ауп аус шыруа ҳәа агәаанагара сымоуп. Макьана азыҳәан уи агәаанагараҿ соуп. Азакәан ҟалар, хымԥада, уи арҵаҩцәа роуп зегь раԥхьаӡа иргыланы зус иаҳа иарманшәало. Абри Хана Владимир-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аҭаацәеи дареи ахәыҷқәеи реимадараҿы абраҵәҟьа маҷӡак аԥсеивгарак роур ҟалап арҵаҩцәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аха, ишаҳдыруа еиԥш, ҳара Аԥсны иҳамоуп азакәан бзиаӡақәа, даараӡа ибзиоу азакәанқәа, ган рацәала ауаа рзинқәа зыхьчо. Аха, ишаҳдыруа еиԥш, урҭ азакәанқәа рықәныҟәара маҷӡак иаҳцәыуадаҩуп. Абри азакәан ҳақәныҟәаны, ган рацәала ҳазхәыцны аус ааур, ҳарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ҳҭахуп зыҩаӡара ҳараку аҵарадырра. Ҳаамҭа иақәшәо, жәаҳәарада, ҳатрадициақәа ҳрықәныҟәоит, аха уи аамҭа иақәшәозароуп ҳәа ус еиԥш агәаанагара шәымоуп ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Абри азҵаара аҭак ҟашәҵарц сҭахуп зегьы, ишԥажәбо абри ҳаамҭа иақәшәо, иҿыцу аԥсуа школ? Иагьа ԥсуа школзароуп, ҳаамҭа иақәшәозароуп. Иарбан ҭахрақәоу абраҟа иаҳбарц иаҳҭаху, насгьы абри иҿыцу ашкол ала иаҳааӡо дызусҭада? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, са сгәаанагарала, иара убасгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы зегь раԥхьаӡа иргылеит ааӡаратә процесс. Ааӡаратә процесс. Ауаҩы илшоит имазар еиуеиԥшым адырра бзиақәа, адырра ҵаулақәа, аха иара дануаҩымха, уи идыррақәа зегьы акгьы иаԥсахаӡом. Убри азыҳәан, сара сгәаанагарала, ҳара зегьы раԥхьаӡа иҳаргылароуп ауаҩы иҵаулоу, ҟазшьа бзиа зҵоу, аԥсуара злоу ауаҩы иааӡара зегь раԥхьаӡа иҳаргылар, убри иаҳа ҳарманшәалоит ҳәа. Ашколқәа рҿы ралагалара ааӡаҩцәа ҿыццәа, абри аҿар иргәалазыршәо, абри аԥсуацәа шҳамоу, ҳшаԥсыуаау, ҳатрадициақәа, ҳкультура ныҟәгара азыҳәаны абас еиԥш ахырхарҭа аҭаны ааӡаҩцәа алаҳгалап ҳәа, абыржәы иааиуа аҵара шықәс азбжазын ҳгәы иҭоуп. Иахысхьеит еиуеиԥшым аетапқәа, уажәы иахьатәи амш азыҳәан имазеиуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, маҷӡак, хәыҷӡак рыгуп имазеихарц азыҳәаны, 12-ҩык, иара ахаҭажәагьы даараӡа ишьахәуп ҳәа сгәы иаанагоит, амҩақәҵаҩцәа, ҳхәыҷқәа зааӡо. Уи сара исҳәаӡом ашкол аҿы ааӡара ыҟаӡам ҳәа, аха ацхыраара аҭахуп уи аганахьала. Уажәы иахьа еиҭахгьы иҳамоуп аҩбатәи аетап, аҩбатәи агәыԥ, урҭгьы аиҿцәажәаратә етап аҿы иҟоуп, убарҭ иахьа ҳрыҿцәажәаны, урҭ рахьынтәи, урҭ 30-ҩык инареиҳаны иҵегь иҳамоуп. Схала згаларц зысҭаху абри аусмҩаԥгатәқәа, убарҭ иахьа ҳрыҿцәажәаны, урҭ рахьынтәи иалаҳхуеит иҵегьгьы убас еиԥш иҟоу ауаа ашколқәа рахь иҳашьҭырц ҳгәы иҭоу. Дара абарҭ 12-ҩык ҳәа ҳазҿу даараӡа убасҟак иацԥыҳәан абри аус иадгыларц ргәы иҭоуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳагьы убри апроект агәыбылра аркуеит, иаҳа-иаҳагьы убри дара шаҭаху атәы еилыркаауа, абас еиԥш иҟоуп, иаҳҳәап, ицаҳаит ҳара Москвантәи ус еиԥш иҟоу, нас Урыстәылагьы ирымоуп ус еиԥш ацхырааҩцәа, ашколқәа рҿы абас ааӡара хаҭала иадҳәало ауаа, убарҭ, убрахь ирыман фестивальк аҳасабала, убрахь асасцәаҵас ааԥхьара ҳауит, абарҭ 18-ҩык ҳаманы ҳцеит, уаҵәҟьа ирбаз, ираҳаз даараӡа иазҿлымҳахеит, иргәаԥхеит, аха зегь реиҳа дара иргәаԥхо ҳара ҳҿы Аԥсны имҩаԥысуа алекциақәа роуп. Алекциақәа рҿы дара ираҳаз маҷӡам, дара излагаз аус ишаҭахыҵәҟьоу еилыркааит. Урҭ ара астудиаҿы еиҭарҳәон, ииашаҵәҟьаны даара агәаҳәара рымоуп ирласны рус алагара. Наур Геннади-иԥа, шәаргьы ашкол аҿы акыр аамҭа аус жәуан, рҵаҩык иаҳасаб ала, иԥсахтәу иахьатәи ҳашкол асистемаҿы, закә школу шәара ишәбарц ишәҭаху? Ҳаналацәажәоз апрофильтә классқәа ҳәа, уи сара имҩаԥызгома, рҵаҩык иаҳасаб ала даҽаӡәы имҩаԥигома, уи акәӡам еиҳарак сызхәаԥшуа. Арҵаҩцәа иҟоуп даараӡа ԥышәа дуӡӡа змоу. Апрофильтә классқәа рзыҳәан, Индира аҩардан данаамаз, лара усҟан аҵарадырра азакәан аҟаӡамызт, аха илымаз аспециалистцәа уаҟа аусураҟны убри аҩыза адҵа ҟалҵеит, абри концепция профильного обучения ҳәа иҟоу, убри разработка ҟаҵаны иҭлыжьит адҵа. Иахьатәи аамҭазынгьы уи амч амоуп, избанзар уи аанызкылаз аӡәгьы дааӡамызт, изыԥсахызгьы аӡәгьы дааӡамызт. Убра убыс иарбоуп абри аклассқәа аартратәы иара маҭәарцыԥхьаӡа, углубленное изучение, иара предпрофильное обучение, избанзар ари ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи акласс аҟынӡа уи углубленное изучение ҳәа ауп ишырбо. 10-тәи акласс уи апредпрофильтә ҳасабалоуп ишазнеиуа, нас 10-тәи, 11 аҟны уа уажәшьҭа профильтәны ирышьҭуеит. Убри убраҟа иазгәалҭеит, абри иӡбахоит решением педагогического совета школы. Всё, убра убысоуп ишырбо. Аҵара усбарҭа, аҵара ҟәша, аҵара министрра, уи арзаҳал, егьи иҩны абри аҩыза шаадыртуа ашкол аҟны, уи жәаҳәарада ирышьҭыроуп. Апедсовет еиҳау амч ыҟаӡам ашкол аҩныҵҟа. Абри дара еилатәаны ирыӡбоит абри аҩыза, ҳгәы иҭоуп абри аҩыза амаҭәар инарҵауланы, абри аҩыза аклассқәа рҟны егьи аҩыза амаҭәар. Абраҟа арепетиторцәа уи бзиоуп. Иаҳҳәап, арепетиторцәа ртема ҳаӡбозар убри азыноума апрофильтә классқәа зааҳартуа? Уи акәӡам зегь раԥхьаӡа игылоу. Ҳа ҳцәажәап иаахтны ишоу абыржәы. Абыржәы арҵаҩы днеиуеит, аус луеит на среднего ученика. Акласс аҟны дтәазар ауеит ибзианы изыцааиуа амаҭәар. Акласс аҟны дтәазар ауеит иԥсыҽу. Ари уажәы иԥсыҽу ахәыҷы дааганы аус идиуло далагар, аамҭа рацәаӡаны илыцәцоит. Егьи потенциал аанхоит. Аҳа, уи аус идуло далагары, ари иԥсыҽны итәы ус дтәоуп. Ишԥаҟаҵатәу? Ари уажәшьҭа ахәыҷқәагьы абраҟа Инар Асикәа-иԥа дазааҭгылан иҳәозар, иҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ агаджетқәа роума, егьырҭ ахырхарҭақәа рҟноума. Ахәыҷқәа ринтересқәа даараӡа инеит, ашәҟәқәа ирыԥхьаӡом, имаҷӡоуп иаԥхьо. Аха абри апрофильтә классқәа ртәы исҳәарц исҭаху, абри ахәыҷқәа ашкол аҟны ирымазар аҭагылазаашьа, иҟоуп ашколқәа акласс аҟны хәҩык, быжьҩык ахьтәоу. Уҩыза ашколқәагь ҳамоуп, аклассқәагь ҳамоуп. Иҟоуп 40-ҩык ахьтәоу аԥсуа школқәа ртәы аԥхьаӡа иргыланы исҳәоит, даараӡа ирацәаҩуп итәоу акласс аҟны. Излахьӡо, абарҭ сара сыздырӡом излашәылшо, иааӡангьы, аҵарагьы дырҵангьы, 40-ҩык ахьтәоу даараӡа иуадаҩуп. Абраҟа, нас, 40-ҩык ахьтәоу акласс аҟны хәҩык, быжьҩык, жәаҳәарада иҟалоит ибзиаӡаны изыцааиуа маҭәарк. Абра апараллельтә класс бжьаҵаны иҟалар, иара ҩ-сменак ыҟазар, хрыжь-хрыжь ибжьаҵаны аамҭа бжьагалан акласс, абра финансатә класс бжьаҳгалар ҳҭахуп ҳәа аҵара ҟәшаҟны инеироума, администрациа аҟноума инеир, абри мап зкуа аӡәгьы дҟалаӡом. Иара глава иоума, мэр иоума, Уи уа амиллионқәа рацәаӡаны иаҭахӡам, арҵаҩы иулафахәы усгьы ижәдыруеит ишыҟоу. Изхысҳәаауа, абри еиҳараӡак сара иазгәасҭоит ахәыҷқәа анкетирование. Ари анкетирование аҵаны, абра иазгәашәҭеит, иаҳа стоматологиа шьҭыркааит. Ҩышықәса, хышықәса раԥхьа сара сахәаԥшуан, адизайнер рацәаны ирҭахын, иҷкәынцәоума, ӡӷабцәоума, абри дизайнер рҩит иазгәаҳҭон. Абри сус ашкол аҩныҵҟа абас анкетирование аҵар, ахәыҷы наҟ-наҟ аҵара аҭалара ахьиҭаху, уи нарҵауланы, амаҭәарқәа параллельтә класс ҟаумҵаргьы ауеит, уа инарҵаулан иаауртыр ауеит. Аха уи изыбзиоу аклассқәа, кабинеттә система лоума, изыбзиахо, избанзар, иара амаҭәар арҵаҩы ԥышәа змоугьы днаушьҭуеит, иара плангьы ахәыҷқәа инақәыршәаны иаауҵоит. Егьырҭ амаҭәарқәа на базовом уровне иахысуеит. Нас абри апрофильтә классқәа раартра аҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡоит? Аиеи, сара Алҵшәа ҳамоума? Иҳамоуп дара апрофильтә классқәа. Иалшома иахьа апрофильтә класс иахысыз ахәыҷы иҽазыҟамҵаӡакәа иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара? Вот убри иазгәашәҭоит усгьы, абри аҽазыҟаҵара ҟамҵа. Уи са сакәӡам, уи ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Уи усгьы иаҭаххоуп, избанзар абыржәы сара 11-тәи, Усгьы иаҭаххома? Изысҳәо шәӡырҩла. 10-тәи, 11-тәи класс стәами, абыржәы исҭахуп аҭалара, иаҳҳәап, амедицина хырхарҭа. Ахимиа, биологиа сҵар сҭахуп. Иаҳа инарҵаулан исҵароуп, иаҳҳәап, егьырҭ амаҭәарқәа ҩ-сааҭк бжьагалан иазиаазар, абыржәы иаҳҳәап, сааҭк на базовом уровне дахысыртә иҟауҵар ауеит, егьи асааҭ абра инарҵаулан ахысыртә еиԥш иҟауҵар ауеит. Биологиа, химиа иаҳа сааҭқәа уҭар ауеит, инарҵаулан ухысыртә ауеит. Иумоуп уаҩыза аҭагылазаашьа. Аха сара уажәы выпускник иаҳасабала аушьҭымҭа инарҵаулан исҭахыми аҵара, уи ауп сзашьҭало, аспециалист сзишьҭало, убри амаҭәар аганахьала иаҳа абри сидтәаланы ислырҵо, исирҵо, иҭырҳәацааны. Ари ашкол аҟны уаҩыза соуӡом, уа уажә иаҳҳәап, 40 минуҭ, 45 минуҭ ицоит, аурок уи илшьақәлыргылоит лара методикала ишаҭаху. Иаҳа еиҳаны сааҭқәа лоур, иаҳа инарҵаулан дахысыртә еиԥш доур. Уи еилкаауп, еилкаауп, аха ус иарбаӡам иахьа, убриоуп ҳазлацәажәарц. Иарбаӡам, уи аҩныҵҟа, ашкол аҩныҵҟа иҟарҵар рылшо. Аԥсуа школ атәы зысҳәаз абыржәы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа, иаҳҳәап, абри аҵара усбарҭа ахьыҟоу авара аҟны, нас очно-заочная школа ахьыҟоу, убра школк гылоуп. Убри ашкол схы иархәаны исҳәар сҭахуп Аԥсны Ахада иахь иацхрааны, иаартны, аԥсуа школ Владислав Арӡынба ихьӡ ахҵаны, ари иаартны иҟалар, ақалақь аҩныҵҟа аԥшьбатәи абжьаратә школ, 10-тәи абжьаратә школ, ахәбатәи, актәи абжьаратә школ, ара аԥсуа школқәоуп арҭ. Абарҭ хәыҷык, ишԥашәасҳәари, ахәыҷқәагьы иаҳа 40-ҩык цо иҟалоит, аха иаҳа арахьтәи ашкол иаднакылар, иаҳа имариахоит ҳәа сгәы иаанагоит, дара-дара рҵарагьы, иара ашкол шҳагу атәоуп исҳәарц исҭаху. Иҳамоуп аҭагылазаашьа, убри ааҳартыртә еиԥш, ԥсуа школны ақалақь аҩныҵҟа. Абри альготқәа рганахьала избеит, исаҳаит, Аԥсны Ахада, нас, сельский, нас, ақыҭа школқәа рҟны ибжьагалан иҟаиҵеит альготқәа арҵаҩцәа, абарҭ ироуртә еиԥш алшара. Иашаҵәҟьаны ауаҩы игәааҵара миллион дуӡӡа аҭахӡам. Абри шаҟантә ишьҭаҳхыз, шаҟантә иаҳҳәаз, шаҟантә ҳалацәажәаз, аха иалымҵӡеит, иаша шәасҳәап, убри азын иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп са сганахьала, избанзар сара снапала акны аҵара аӡара апроцесс аус зуан ашкол аҟны, убри арҵаҩы изын даараӡа патула дшазнеиуа здыруеит абри. Убригьы аҵышьны исҳәар сҭахуп. Араҟа иацысҵар исҭаху акы, Индира Владимир-иԥҳа лнапы зҵаҩу ақәҵара зыӡбахә шәҳәаз амчра амоуп, иашан иазгәеиҭеит араҟа адепутат, иахьа ашкол иамоуп уаҩыза аҭагылазаашьа, арҵаҩцәа реилазаара рыӡбамҭа инақәыршәаны апрофильтә класс аартра. Акзаҵәык исзеилымкааз, шәызҵаара қәкыс иамаз, аӡәыр даҿагылома, аӡәыр дыԥырхагоума, аӡәгьы дыԥырхагаӡам иахьа уаҩыза. Уажәы шәара уажәоуп аусура шәаналгаз, уаанӡа аҭагылазаашьақәа аҟан, абри хәыҷык иаҿагылазгьы мзызқәак ирыхҟьаны ус иаҟан. Убри азын иазгәасҭар сҭахын, сара убри инарҵаулан санашьҭала архив ахь сцаны, убраҟоуп иахьызбаз. Мамзар ҳара иҳаздырӡомызт арҵаҩцәа реилазаараҟны ари решением педагогического совета школы. Уи нас иаҳҳәап, ҳаргьы Уи ауп изысҳәаз, арҵаҩцәа ирдырырц азы. Ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, ари ззымдыруа дарбану, ашколқәа, ашкол анапхгаҩцәа хымԥада зегьы ирдыруеит уи, ас уҽазҵәылхны аус уанашьҭала, иаанагӡара азыҳәан инагӡатәуп. Уи ҩыза азин ыҟоуп, иахьагьы аӡәгьы даҿагылаӡам, аха акызаҵәык сара еиҭа исҳәар исҭаху, ари ҭакԥхықәроуп. Ари уҽаназук, агәра ганы иумазароуп, аҵыхәтәанынӡа ишынаугӡо, инаугӡо ус алҵшәа шаиуа. Егьи абжьара хәыҷқәа ржьара иашаӡам, иҟалаӡом. Убри азыҳәаны аартра аҿынӡа ҳаннеилак, аҵара министр ирдыруазаргьы цәгьаӡам, даҽазныкгьы арҵаҩ иоума, ашкол анапхгаҩ иоума, ирдырразы, ихы аҟынӡа анагаразын ари аҭакԥхықәра шацу. Ари ухахьы иугеит. Инаугӡароуп, ма уԥсыроуп, ма инаугӡароуп. Уи акы. Егьи абжьара апрофильтә классқәа, нас абри 10-тәи, 11-тәи акласс ишәҳәаз зегьы иашоуп. Исҳәар исҭаху убри, џьара-џьара иаҳхашҭуашәа сгәы иабоит, иара аҭаацәа рыбжьарагьы ари абжьаратә ҵараиурҭоуп. Абжьаратә ҵараиурҭа иаҵанакуа, ҳакәша-мыкәша ҳнаԥшы-ааԥшны иҟоу агхақәа гәаҭаны ҳхы иаҳархәап, ҳара ҳахь иааҳамгап. Иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа иеизаку аҳәынҭқарратә ԥышәара ҳәа иарҭоит. 10-тәи, 11-тәи акласс аҿы ауаҩԥсы, аҵаҩы, иара хаҭала иҽазикыр ииҭаху ахырхарҭа еиҳа иалихуеит. Аха ҳара ҳҳәынҭқарразы ари аԥышәа рацәак садгылаӡом сара, избанзар, иҟоуп амаҭәарқәа еизаку, аҳәынҭқарратә ԥышәарала алҵшәа шьҭухроуп. Ари аҳәынҭқарратә бызшәа, ари аҳәынҭқарратә ҭоурых, иара уи адагьы еизаку адырра амаҭәарқәа рхырхарҭақәа рыла иоуроуп ахәыҷы. Џьара-џьара абри, насгьы ара ишышәҳәаз еиԥш, 10-тәи акласс аамышьҭахь иҟоуп ҩыза аԥышәа, рхәыҷқәа ма латәарадатәи ашкол ахь иргоит, ма ишышәҳәаз еиԥш, абарҭ арепетиторцәа рахь хаҭала рзыҟаҵаразы. Хәыҷык иҳацәбжьахоит еизаку ауаҩԥсы иааӡареи иара идунеихәаԥшыра ахырхарҭақәа еицизеиԥшны ицааиуазароуп. Аригьы еснагь иара аҳәынҭқарра, асовет ҳәынҭқарра садгылошәа иҟалоит, аха аиаша азыҳәан садгылоит, избанзар, дҳааӡароуп аҳәынҭқарратә усзуҩы, динженерзааит, дырҵаҩызааит, ддепутатзааит, дзусҭазаалакгьы еизаку адыррақәа ахырхарҭақәа рыла имазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хәыҷӡак абри ҳцәыбжьамхарц азыҳәан акраҵанакуеит. Даҽакы иазгәасҭар исҭахыз, абри еизаку амодель зегьы ирықәшәо аҟаҵара уи адунеи аҿы иҟамлаӡацт, иаҳзыҟаҵаӡом ус. Убри зегьы иреиӷьу амодель арҵаҩы иҟазара аҳаракыроуп. Акласс аҿы еиуеиԥшым ахәыҷқәа ыҟоуп. Аӡәи-аӡәи ихьԥшыроуп. Аӡәи-аӡәи ҿырԥшыс ишьҭибахроуп. Иахьбзиоу ыҟоуп, ирацәаӡаны апрофильтә классқәа ахәыҷқәа аҵара бзианы зыцааиуа хазы. Уи насыԥуп арҵаҩы изын, аҵара бзианы изҵоу ахәыҷқәа зегьы класск аҿы еидкыланы урҭ ҭԥааны игоит, иара иусгьы шьҭнахуеит. Аха арҵаҩ иҟазара аҳаракыра сара излазбо, абри абжьаратә класс аҿы урокк 45 минуҭ иалагӡаны илшароуп абзиагьы ихәҭоу иҭара, ари хар змамкәа иҟоугьы абзиа иахь ишьҭыхра. Насгьы абри еснагь аҵара, уажәы аҵара министр иаҳасабала исыхәҭамзаргьы, абри хәба ҳәа амацарагьы ауаҩԥсы иааӡараҿы еснагь убрахь ихьарԥшра, аҵара уҵароуп хымԥада, аха аҭоурых иаҳнарбахьеит абжьаратә еихьӡара змоу аҵаҩцәа раԥхьа аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххаз ахы ишаҿагылаз. Исҳәар исҭаху, Уи нас аҳәынҭқарра амодельгьы уднагалоит, апрограммагьы уднагалоит, аха раԥхьа игылоуп арҵаҩы иҟазара. Уара амодель идугалоит, аха иара иурок аҿы иаԥшәымоу иара иоуп. Абраҟа иааԥшуеит арҵаҩы иҟазара, убри ишьҭиԥаау ахәыҷқәа. Егьи ишәҳәаз азҵаара, ашколқәа рзымхара, аԥсуа школқәа рзымхара садгылоит. Аха ҳара ақалақь школқәа рҿы иҳамоуп даҽа проблемак. Ҳара хыԥхьаӡарала иҳамоу ҳашколқәа, ҳхәыҷқәа ишахәҭоу еиԥш иаҳшар, ҳаизибархаргьы ҟалоит 1000 иаҳаԥхьаӡар. Аиеи, ишахәҭоу, убри ауп ажәахра злоу араҟа. Азакәан анагӡара Хьыбла Гиви-иԥҳа илҳәозгьы, азакәан ҳадҳамкылакәагьы ҳара иҳамоуп иахьа аҭагылазаашьа ишахәҭоу аклассқәа ршара. Араҟагьы уи аԥхьаҟагьы салацәажәахьан, џьара-џьара иҳагоуп алеишәа, џьара-џьара ҳацныҟәоит аҭаҳцәа ргәалаҟазаара. Сара исҳәаӡом аҭаҳцәа наскьагатәуп, аха џьара-џьара иҟоуп аҭаҳцәа ианырзеилымкаауа, иалкааны изышьҭоу аус дара рхәыҷқәа ишырԥырхагоу. Сынтәатәи аҵара шықәса алагамҭаз ҳара уи бзиаӡаны иаҳбеит. Џьара-џьара школқәак рҿы 52-ҩык ахәыҷқәа актәи акласс аҿы иахьдыртәаз, уи ҟалашьа амаӡам. Сара дсыздырӡом уи аҩыза арҵаҩы 30 минуҭ методикала актәи акласс аҿы дрыхьӡаны ахәыҷы ихәҭоу адырра изҭаша сацымбаӡац, сықәымшәаӡац сыԥсҭазаараҿы уи аҩыза арҵаҩы. Аха уи иара уи ашкол аҿы, егьи акласс, актәи акласс аҿы 17-к, 20-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу. Ари ҟалашьа амаӡам. Ари ашкол анапхгара ԥсыҽроуп иаҵанакуа. Ауаҩԥсы анапхгараҿы даннеи, иара иҭыԥ ааникылозоуп, изаанымкылозар, изылшо дыԥшаатәуп. Шәгәы иаанамгааит, убри аҳәара аныҟарҵо ҳара ҳахь уаҩ дасуам ҳәа. Убри зехьынџьара ишасуа еиԥш, ҳара ҳахьгьы иасуеит. Убри азҵаара аганахьала уаҭынхыла иҳалҵызгьы ауаа ыҟоуп. Аха анапхгараҿы уаннеи, уара ухиазароуп, иахьаҭаху урылҵроуп, иахьаҭаху уцәгьахароуп. Сара сазхиоуп иахьа сыцәгьахарц, аха хымԥада абри ахәыҷы иҽихәо аныздыруа, сыцәгьахоит, иахьаҭахугьы срылҵуеит. Даҽазныкгьы абри аефир схы иархәаны, еиҭа ирызназгар сҭахуп ашкол анапхгара, сынтәа ишыҟалаз еиԥш, ҽааны иҟамлароуп, сынтәа даара аҭаҳцәагьы агәалсрақәа роуит, арҵаҩцәагьы агәынамӡара роуит, уи ҟалашьа амаӡам. Сара исзеилкааӡом апрель мзазы актәи акласс зго арҵаҩы ианидыруа цәыббрамзазы изнеиуа ахәыҷқәа рсиа. Ахәыҷқәа рсиа еиқәзыршәо ашкол анапхгароуп. Сара жәлала акәӡам ахәыҷқәа аҵара шыдсырҵо. Иааганы идыртәаз ахәыҷы ҵара иирҵароуп арҵаҩы. Асиа рҽанырҵоит, ашкол анапхгаҩы азин имоуп, аҭыԥ сымаӡам ҳәа мап ацәыкра. Аҩызцәа ирҳәоз зҵаарақәа даара акыр зҵазкуа зҵаарақәа роуп, ҳәарада. Сара нас адунеитәи аԥышәа ҿырԥштәыс иазгар сҭахын, абри нас ааӡара иазку. Абри Иапониаҿ ахәыҷқәа ашкол ианҭало, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, сыздырам, аԥшьбатәи акласс аҟынӡа, шыздыруа, аурокқәа ҳәа урокҵас ироуӡом, аҩныҟатәи аҵара ирырҭаӡом. Дара ааӡара азҵаара роуп ирымоу зегь раԥхьаӡа. Аԥсны еилкаауп, ус ҳзааӡаӡом, аха нас абарҭ актәи аԥшьбатәи класс инаркны дшыхәыҷу иаҳа нас са стәала имариоуп абарҭ еиԥш иҟоу азҵаарақәа, ааӡара, аҟазшьа, ахымҩаԥгашьа, ирҵара, ахәыҷы ирҵара. Уи нас ҿырԥштәыс иаазгоит, еилкаауп, ҳа ҳҿы уеизгьы Иапониа акәӡам, нас ҳара нас ҳхатә хымҩаԥгашьатә нас аҟазшьа ҳамоуп, аԥсуара ҳамоуп, убри нас мамзар инамадан, мамзар иаҿырԥшны. Иахьа ахәыҷқәа дара нас аҩныҟатәи аҵа ианрырҭо, нас мамзар џьара диктант ирыҩуа, мамзар ахыҭҳәаа, сыздырам. Иахьа даара рхы иадырхәоит аҭелқәа, аинтернет, насгьы уажәы ҿыц иҟоу, ибзиаӡаны ижәдыруа иԥсабаратәым аинтеллект. Арҵаҩцәа абри азҵаараҿ хәыҷӡак иагхоит ҳәа соуп. Избан акәзар, нас уи ахәыҷқәа иаҳа иласуп, нас иаҳа иццакуп, ишԥарҳәо, иаҳа ирлас-ирҵоит арҭ, нас иҿыцу атехнологиа, ирлас, даара ирлас. Уи нас иахьа ус ҳахьахәаԥшуа, нас ауадаҩра ҳәа акгьы ҳбаӡом, аха аамҭа цоит, ахәыҷы нас иҩныҟатәи аҵа, усҟан абарҭ готовый домашний задание ыҟан, жәытәан, ҳара ашкол ҳанҭаз. Уажәы нас иԥсабаратәым аинтеллект. Аха уигьы ауадаҩра ҳнаҭо, избанзар ахәыҷы иус ҟаиҵаӡом. Иара изыҳәан нас, аиеи, абри дақәгәыӷны, сыздырам, нас, алгебра акәу, математика акәу, ҿырԥштәыс, нас, уи адагьы еиҭа иҟоуп ирацәаны, аинтернет баша уҭалан, иахьа иауҭаху зегьы аҭакәаԥшра ауеит. Убри, нас, сыздырам, арҵаҩцәа ирылшома иахьа абри амаруга дара, нас, рнапы идыркны, сыздырам, уи хазы иалацәажәатәуп ҳәа соуп, аха зынӡак иазгәамҭакәагьы иауӡом ҳәа соуп. Уи ада, ҽа ганкахьала, аҳақьымцәа иаҳа-иаҳа ирԥылоит иахьа уҩыза ачымазара ҿыц, ацифратә аутизм ҳәа. Иаабоит ибзиаӡан, шәаргьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, ахәыҷқәа абыржә ҿыц ашкол иҭало зны-зынла ицәажәаӡом, изцәажәаӡом. Абри нас азҵаара, уи адунеи аҿгьы азҵаара шьҭырхит, еиуеиԥшым аналитикагьы иҟарҵахьеит. Аҭак ироуз урҭ абарҭ аҭелқәа, нас уи мультфильмқәа, хәмаррақәа, ахәыҷы дхәыҷы ахижьҭеи шықәсык, ҩышықәса инеихәыцуа, 5 сааҭк, нас мышкы иаҳҳәап абыржәы дҭазар, абри нас уи ашьҭахь ауадаҩрақәа иоуеит абри ацәажәаран, абри асоциалтә ҟазшьақәа рҿы даараӡа. Уи нас, ҳәарада, аклассқәа рҿы нас 20-ҩык иахьоу, хҩык, ԥшьҩык иҟазар, арҵаҩыгьы иус нас иаԥырхагахоит. Избанзар, егьырҭгьы иагхо иалагоит нас аматериал арҵараҿы. Нас уажәы хәыҷык инарҭбааны исҳәаргьы ауеит, аха абри иаркьаҿны абас иҟоуп азҵаарақәа, абарҭ аинформационтә технологиақәагьы хәыҷык ҳазхәыцроуп, уи еилкаауп, сара нас ари аганахьала саспециалиступ, уи атәы ибзианы издыруеит, сахәыҷқәа даара, даараӡа ирлас абарҭ атехнологиа ҿыцқәа ирҵоит, ҳаргьы хәыҷык ҳагымхароуп. Даҽа зҵаарак ҳазлацәажәарц исҭаху, Хана Владимир-иԥҳа, арҵаҩцәа разымхара. Ари азҵаара иҵарны акыр шықәса ҵуеит иқәгылоу, аха усҟан иаҳҳәап, иҟан аамҭақәак ақыҭа школқәа рҿы абарҭ рзымхозар арҵаҩцәа, иахьа ақалақь школқәа рҿы ари апроблемагьы цәырҵит. Иаразнак исҳәоит, уи иаҳараӡакгьы издырҳәало ауалафахәы. Ииашаҵәҟьаны абри ауалафахәоума изыхҟьо, мамзаргьы иҵегьы даҽакы иаҳзымдыруа зҵаарақәак цәырҵуа? Сара сгәанала, ари зыхҟьо рацәоуп, ауалафахәгьы иахҟьоит, хымԥада. Иахьа ауаҩы иҭаҳцәа ныҟәигар иҭахуп аусура ҳәа данҭыҵ. Аганахьала, нас, ус ииашамзаргьы ҟалап, еилкааны, ус ҳааиуеит ақәҿымҭӡакәа ҳәа, уигьы иашаӡам. Еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ари ахырхарҭалагьы ицоит аҳәынҭқарра аҟынтәи. Категориала иаҳгозар, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳалацәажәахьеит уигьы, еиуеиԥшым акатегориақәа аурыс бызшәа арҵаҩцәа ироуа хазы, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарра ахада иӡбамҭа инақәыршәаны акласс анапхгара змоу арҵаҩцәа, нас уажәы ҳалацәажәоит ашкол анапхгараҿ иҟоу урҭ, ари аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ауалафахәы ацҵара апрограмма иақәшәаӡом урҭ, даҽа программак ала иҟоуп урҭ ртәы хазы, абас, абас, хәыҷы-хәыҷла, насгьы есышықәса 10 процентк, 11 процент, џьара-џьара 8 процентк, насгьы абраҟа изгәасҭар сҭахуп, арҵаҩцәа руалафахәы раионлагьы иахьеиԥшым ыҟоуп, иаҳҳәап, уажә Гагра араион, араион абиуџьет ала алшара рымоуп арҵаҩцәа руалафахәы иааидкыланы хышықәса рыҩнуҵҟала 80 процент иацырҵахьеит, ашкол анапхгара урҭ хазы 100 процентк иацырҵахьеит, убри аҟнытәи иеиԥшӡам арҵаҩцәа руалафахәы. Егьи агәынамӡара рымоуп арҵаҩцәа. Ирымагәышьоуп, еилаҳкаауеит, аха нас уажә ҳара ҳзакәан ишаҳәо ала, араион ахадара рнапаҿы иҟоуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа ртәы зегьы, уигьы иашазар ҟалап, избанзар араион ахада иоуп издыруа, игу, ибзоу, иара инапы ахьынӡанаӡо, иара инапы аҟны иҟоуп ишколқәа, ихәыҷбаҳчақәа, иахьа акрыгхама, уаҵәы акрыгхама, дара иаҳа ирзыманшәалоуп, иаҳа ирзааигәоуп рраион ахада иҿы анеира араҟа ара аасҭа. Уи аганахьала иашоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, аха убри азыноуп аиԥшымзаарагьы зыҟоу. Уи акы. Ҩба, даара акраҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит арҵаҩы иаҳаҭыр ашьҭыхра. Ҳара иҳазгәамҭаӡакәа убри аҭагылазаашьа аҿынӡа ҳнеит, иахьа изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы арҵаҩы иҳаҭыр иалацәажәо, арҵаҩы иҩаӡара иалацәажәо. Ианакәызаалакгьы сажәа иалаҵан исҳәоит, ауаҩы дҳааӡаразы ауаҩы аҵара ирҵара мацара акәӡам, ауаҩы дҳааӡароуп, уи ауп еиҳа аус злоу, еиҳа иуадаҩу. Ауаҩы дҳааӡаразы аҳәынҭқарреи, аҳәынҭқар анысҳәа араҟа ашколоуп изхысҳәаауа, аҭаацәеи еиҿагылар ҟалаӡом. Абри азҵаараҿы ҳара иҳааӡо, уара уԥсы иахылҵызи, сара аҳәынҭқарра дазысааӡоит ауаҩԥсы. Убри еилаҳкаароуп ҳара ҳхықәкы ак шакәу. Убри аҟнытәи зегьы еидыскылаӡом, хымԥада, арҵаҩцәагьы зегь шеидысымкыло еиԥш, аҭаацәагьы зегьы еидыскылаӡом. Аҭаацәа иахьа аҩны инеидтәаланы рхәыҷы драаӡоит ҳәа ргәы иаанагозар, рҵаҩы длырҟәны, убри ааӡара уаҵә дара ирыхьӡоит. Убри ҟалар ҟалаӡом. Ауаҩԥсы иааӡара анаҳҳәа, арҵаҩ иаҳаҭыр ала иалагоит аҳәынҭқарра аҳаҭыр. Иахьа арҵаҩы данубо ҳаҭырла уанизыҟоу, уаҵәы аҿар игылоу убри диеиԥшны дҟалар иҭаххоит. Аԥхьа исыргылоит арҵаҩ иаҳаҭыр ашьҭыхра. Убри азҵаара аганахьалагьы иахьа аҳәынҭқарра ахадара, аҵара аминистргьы, хымԥада, убри ҳҽазаҳкуеит, убри қәкны ҳаԥхьа иқәҳаргылоит арҵаҩы иаҳаҭыр ашьҭыхра. Иацышәҵарц сҭахуп абри иахьа арҵаҩцәа аҿарацәа ашкол иадҳаԥхьалароуп. Инеиуагьы ыҟоуп, аиаша азыҳәан, сара хаҭала 70-тәи ашкол садҳәалоуп, издыруеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы даараӡа ирацәаҩны арҵаҩцәа аҿарацәа лыдылкылеит адиректор. Аха лгәы лыхьуа иазгәалҭоит, ицо иалагеит урҭ, иаангылаӡом ашкол аҿы. Иҟаҳҵар акәу иахьа ҳарҵаҩцәа ашкол ахь инеиз уаҟа иаанхарц азыҳәан? Даараӡа иуадаҩу азҵаара сзықәшәыргылеит, хымԥада, абри аҳәынҭқарра аганахьала еилыркаар сҭахуп зегьы, ҳаргьы еилаҳкаауеит, ҳара Хан Владимир-иԥҳагьы саргьы рҵаҩра знапы алакыз уаауп. Убри азыҳәан ҳара иаадыруеит ҩныҵҟала арҵаҩы иҭахрақәа зегьы, ашкол аҭахрақәа зегьы. Уажәы сара излагәасҭо ала, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабгьы даараӡа иааигәаны идикылоит абри арҵаҩы иахьатәи иҭагылазаашьа аиӷьтәра. Абри аҳәынҭқарратә идеологиа ажәлар ирылазырҵәо дыруакуп арҵаҩы. Убри азыҳәаны арҵаҩы иаҳаҭыр арҳаракыра азыҳәаны иҟаҵоу атәы аус мҩаԥгатәқәа маҷӡам. Абыржәы иалагалоуп, нас, ақыҭақәа рахь арҵаҩцәа, нас, рнагара азыҳәан иҟаҵоу иалагалақәоу ижәбоит шәара зегьы, уажәы даҽазныкгьы исҳәом, хәыҷы-хәыҷла абас, хәҭа-хәҭала абас арҵаҩы ацхыраара иҭазар, хымԥада даангылоит арҵаҩы ашкол аҿы. Иара ашкол аҩныҵҟагьы, ашкол анапхгарагьы иахьынӡалшо арҵаҩцәа аҿарацәа анырызнеилак, ирҭаху, рҭахрақәа зегьы-зегьы инарыдгыланы, џьара ацхыраара иаҭаху рыҭаны, иаразнакала ирықәыӷәӷәаны, зегь реиҳа иуадаҩу акласс рыҭаны, нас зегь реиҳа ицәгьоу аус мҩаԥгатәқәа рыҭаны, даргьы есымша рхы иаахыкәласуа акәымкәаны, аӷьараҳәа инарывагыланы, пату рықәҵаны, рҭакԥхықәра зеиԥшроу ала, убас ишахәҭоу еиԥш ирызныҟәар, сгәы иаанагоит, аҿарацәа аангылоит. Избан акәзар, ашкол аҿы инеиуа арҵаҩы дыҟаӡам ауалафахәы зеиԥшроу ззымдыруа. Уа даннеи, нас ауалафахәы имдыруеи изеиԥшроу, аха ушьҭа игәаӷьны, абри ауалафахәгьы дамыхәаԥшӡакәа, игәаӷьны ашкол аҿы даннеи, уи иаанагоит агәыблра имоуп. Убри агәыблра ицәмырӡкәаны, убас убраҵәҟьа, нас, ацхыраара иуҭар, хымԥада, аҿарацәа уа иаангылоит. Иара убасгьы абри аҭагылазаашьа исымоу схы иархәаны исҳәо сҭахуп, аҭаацәа рганахьы абас еиԥш аҳәара ҟасҵар. Алҵшәа бзиақәа ашкол аҿы иҟалоит абри ахкәакь арҵаҩы, аҵаҩы, аҭаацәа аус анауу, аимадара анареиуоу, абраҵәҟьа алҵшәа ҟамлар залшаӡом. Аҭаацәагьы исҭахуп еилыркаарцы, арҵаҩы ахәыҷы изыҳәан дшаӷам. Уи ашкол ашә ишьапы иахыганы даннеи, уи иаанагоит уажәшьҭа аҭакԥхықәрала дазнеиуеит иус. Убри аҿын ацхыраара аҭаацәа рганахьалагьы роуроуп, аилибакаара ҟалароуп. Аҭаацәагьы анивагыла арҵаҩы, ашкол анапхгарагьы анивагыла, убраҵәҟьа ауалафахәгьы уиаҟара дахәамԥшыр ҟалап ҳәа сара агәаанагара сымоуп, издыруеит апрактикаҿы уи ус шауа. Абра иазгәасҭар ҟалома? Ҳәарада. Зегьы ҳреицәам, аиашазы. Ишышәҳәаз еиԥш, абри ҳныҟәарақәа, иаҳҳәап, Псков сахьыҟаз сара еиуеиԥшым ашколқәа сырҭааит. Сахьнеилак арҵаҩцәа рахь исымаз зҵаарак акәын. Шаҟа сааҭ мҩаԥыжәгои, ауалафахә ишәоуи? 18 сааҭ аставка иарбоу ала имҩаԥызго арҵаҩы ари ақалақь школ бзиақәа ҳәа иԥхьаӡо 22400 мааҭи. Абри аставказы ироуеит Псков ақалақь школқәа. Аха ҳара ҳҿеиԥш даргьы еиларыгӡоит. Иаҳҳәап, уаҟагьы нас ашкол анапхгаҩы аматематика иҭиуеит. Ҳара ара ҳаҿагылоит уи ставкаки бжаки еиҳаны иргар, азакәан азин ҳнаҭаӡом ҳәа иҳауӡом, усуми, аха нас арҵаҩцәа рзымхара ахьыҟоу, уи арҵаҩы иара иҭахгәышьоума, 30 сааҭ анагӡара мариоума иахьа ашкол аҟны анеира? Аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп убраҟагьы. Сара сахьнеиз ашколқәа зегьы рҟынтә сазҵааит убри. Убыс ауп ишыҟоу уаҟагьы. Аха нас Урыстәыла ирацәоуп абарҭ агрантқәа, арҵаҩцәа ирацәаҩӡаны рхы аладырхәуеит. Убарҭ агрантқәа рыла ироуеит руалафахәы инацҵан аԥара, аха уи зауа, зҽалызкааз, ашкол анҭыҵ зхы аус адызулаз, акыр зхы аус адызулаз арҵаҩ иоуп. Аха иааидкыланы аҳәынҭқарратә уалафахәы абасоуп ишыҟоу уаҟагьы. Ари зынӡа инаскьаго Урыстәыла акҿахаракгьы акәӡам, нас, ишыжәдыруа еиԥш. Убри ала изгәасҭарц, зегьы ҳареицәаӡам, хар ҳамаӡамкәагьы ҳааиуеит иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы. Насгьы, аиаша азын, нас, ҳарҵаҩцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ирацәаҩӡаны еиуеиԥшым егьырҭ аҭыԥқәа рҟны аус руеит. Убри азҵаара аганахьалагьы сынтәа убыс ҳгәы иҭоуп, ҳара аҵара министр иаҵанакуа аинтернатқәа рҿы аԥхынтәи алагерьқәа раартра, ҳара ҳхәыҷқәа убрахь инеиуа, аԥсуа лагерьқәа, убарҭ алагерьқәа рҿы ҳара ҳарҵаҩцәа ауалафахәы рауа. Наур Геннади-иԥа, иацышәҵарц исҭаху, ҳаицәажәара ҳаналагоз хәыҷык ҳгәы ҳзырхьуаз информациак шәҳәеит, аусура аансыжьхьеит ашкол аҿы ҳәа, избан? Сара уи ауалафахәы маҷын ҳәа акәӡам изаансыжьыз, избанзар, абра Хана Владимир-иԥҳа ианылҳәоз, иашаны иазгәалҭеит, ауаҩы икы даналагалак, ма инаигӡароуп, ма даламгап. Еиҳарак сызцаз сара аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь, Марина Константин-иԥҳа, абас иансыдылгалаз, завуч ҳасабала сцеит, абри хырхарҭас исыман. Абра иазгәасҭарц исҭаху, ахәыҷқәа акалендартә план аума, иара аҩныҵҟатәи априказқәа ҟаҳҵеит аҵара усбарҭахь, аҵара министр ахь, уи еимадазароуп уи усгьы, аха апапка еизганы профильтә классқәа рганахьала ишьақәырӷәӷәан, уаҟа акы бжьало, акы бӷьыцк агны егьины уаҩы изааӡамызт. Аха уи сара иахьызбаз уаанӡоуп иахьызбаз, са уи схәыцны сымнеиӡеит. Уи аԥхьа 15-тәи ашкол аҟны аус зуан, Қабадиан Баграт-иԥҳа дахьамоу, уи лара лхаҭагьы дматематикуп, ара ишылҳәаз еиԥш, Хана Владимир-иԥҳа адиректоргьы аматематикагьы мҩаԥылгартә еиԥш ҭагылазаашьа лымоуп. Убраҵәҟьа ирыман дара апрофильтә классқәа. Арҵаҩы измаз 10-тәи аҟынӡа ианалга, нас диаргеит, убрагьы иазгәасҭар сҭахуп, иааныжьны дымцаӡеит лара, ахәыҷбаҳча еиҳабыс дарҭеит, нас арҵаҩыда иаанхон азын, егьи арҵаҩы иҟаз ашкол аҟны уи даҽа рҵаҩык иҭара уи проблеманы исыԥхьаӡаӡом сара, иара ахаҭа зегьы-зегьы имазеины иҟазар ашкол аҩныҵҟа, сара иансыдылгала инасыгӡеит, иашаҵәҟьаны, аԥышәақәа рҟноума, иара аҵараҭалара аҟноума, алҵшәақәагьы, уи уахь аисториа мотать ҟауҵар, уи еилукаартә еиԥш аҭагылазаашьоуп, избанзар иахьа иуӡо акгьы ааӡам, ҳара-ҳара зегьы ҳаибадыруеит. Убри азын араҟа убри абжьагалан анаасҵа, иашаҵәҟьаны акызаҵәык убраҵәҟьа иҟалаз са схаҭагьы классқәак ахьызгаз ыҟоуп, еилышәкаар сҭахуп. Нас абри бжьагалан ҳшааиуазы апарламент ахь кандидатура нықәсыргыла, нас иауӡомызт саннеи, ари азауческьы аусура адепутат иаҳасабалагьы, завуч саансыжьит, аха сааҭқәа сыман. Сааҭқәа сыман, егьи сааиуан иахьынӡасылшоз, аха уаҟа ԥышәа змоу арҵаҩцәа 10-ҩык лымоуп Галина Константин-иԥҳа ашкол аҩныҵҟа, математикала дбеиоуп, даараӡаны. Сара уи иаансыжьыма, сцама, саама, уа математика рҵаҩы дрымоу уаҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Са сеиҵкьысгьы еиҳангьы ԥышәа змоу рҵаҩцәоуп. Акызаҵәык сара иахьа абри сазхәыцуеит, иахьатәи, иахьа Хьыбла Гиви-иԥҳа дахьызбаз лара лыкласс хаҭала уа 10-тәи акласс шыҟоу здыруеит. Сыздырам, сазхәыцуеит иахьатәи аиԥылара ашьҭахь. Иалыздыруа, снеины адиректор слацәажәоит, иахьынӡалшо гәасҭоит. Ус бзиак ҳалшеит иахьа. Аиеи, аиеи. Исҳәарц исҭахыз абраҟа нас, иашаҵәҟьаны арҵаҩцәа шмаҷхо атәы ыҟоуп иааныжьны ишцо, уи ауалафахәы, уи теманы, уи ҳамоуп, уи иаҳдыруеит. Абри иара аҵара аусбарҭа аҩныҵҟа иамоу абиуџьет иҟоуп, хыԥхьаӡарак азарплата аганахьала ицо. Егьи иҟоуп ахыԥхьаӡара, ишԥасҳәари, нас, аусмҩаԥгатәқәа, инеира зхоу, даҽакы имҩаԥыргақәо. Абраҵәҟьа абиуџьет уажәы, иаша шәасҳәап, араионқәа егьирахь уиаҟара амаӡам абиуџьет, абри Аҟәа ақалақь ахь ишамоу еиԥш. 500-600 миллион рҟынӡа шықәсык аҩныҵҟа, нас 350 цап азарплата аганахьала, нас егьи иабацо ҳәа акәӡам азҵаара иқәзыргыло. Уи са сашьҭаӡам, уи иакәӡам са уажәы темас исымоу. Аха абри 10 миллионк, 20 миллион рыҩныҵҟа есышықәса ауаҩы иҭахны, ауаҩы иҭахызароуп ҩныҵҟала аус ахьиуа, абра иазгәалҭеит Хана Владимир-иԥҳа, ауаҩы ҩныҵҟала џьара иааирԥшыроуп алеишәа, џьара иҭахны дыҟазароуп, абри ҭырҳәцааны исылшаран сыҟоума, сынтәатәи ашықәс амна абыржәы ашкол, иаҳҳәап, 12-тәи абжьаратә школ иамаӡам аспортзал. Абра шаҟа аҭаху, 5-6 миллион, ари иазыԥштәӡам, Аԥсны Ахада, егьырҭ ауаа ирышьҭалатәӡам. Аҩныҵҟа уахьамоу, иумазар алшара сынтәатәи ашықәс иалагалан аспортзал аҟаҵара, уи каҳәа иҟауҵоит. Егьи ашықәсы даҽаџьара иҟауҵоит. Сара схәыҷы дсышьҭӡом, иаҳҳәап, абыржәы ахьҭа дакуа, астоловаи имамкәан амла дакуа. Исҭахӡам, са схәыҷы дсышьҭуеит, ишԥасҳәари, сашьҭалоит, абааԥсы, Рына Чагәаа-ԥҳа сшәыҳәоит, ма даҽаӡәы дазыскуеит, Кьынтыжәмаха срышьҭалоит, абри схәыҷы днаганы абра дышәмыртәартә ԥсыхәа сымаӡам. Абраҟа Инал Соломон-иԥа данаамаз аҵара аминистр, ус ҩыза адҵа ҟаиҵеит по месту прописки. Уи иааирԥшит алеишәа. Аха нас аҭаацәа дәықәлеит апремиер-министр иахь, распоряжение ҟаиҵеит, иамихит, избанзар ируӡом аҭаацәа. Уҩныҵҟала акласс анапхгаҩра шьҭых, шаҟаҩык умоу, афинансатә классқәа шьҭых, уахәаԥш, шаҟа умоу. Абри 1000 мааҭ аҟынтә ихны 1000 мааҭ рҟынӡа ишьҭысхыр шаҟа сҭаххои? 10-ҟа миллион сҭаххоит шықәсык аҩныҵҟа. Давай абри ҩныҵҟала сазнеины исымазар алшара абри шьҭысхып. Ауаҩы ҩныҵҟала дазнеилароуп гәык-ԥсыкала, насгьы абри аҩыза ахырхарҭақәа анибалакгьы, днеиаат аҵара министр иҟны иҟоума, мер иҟноума, иара Аԥсны Ахада иахьгьы дцаат, егьиаат, ишьҭыхны лҵшәақәак амазар, шәарак ҟашәҵар, даҽа ҟаиҵар, ари акы, ҩба, хԥа, ари кулакхоуп. Уаҩы ихала ахаанагак изыҟаҵаӡом. Изхысҳәаауа, ауалафахәы атема акы, ҩба, ақыҭа школқәа рҟны, иашаҵәҟьаны иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, амаҭәарқәа зегьы аспециалистцәа ыҟаӡам. Урҭ срыҿцәажәахьеит, иҟоуп, нас абри сааҭқәак, абра сааҭқәак лзацаҳҵап, егьи, нас, хәыҷык улафахәык иацлап ҳәаны, егьырҭ трудума, даҽакоума, егьиоума, иацҵаны лара имҩаԥылгоит ԥсыхәахь. Уа уҩыза проблемоуп, ара проблема ыҟазар ақыҭа школқәа рҟны изцои, избанзар, абра изгәарҭеит, асезон аныҟоу аусура ицоит. Сентиабр аусура ҭыҵра рҭахӡам. Аҳа, сентиабр амзаҟны завуч дтәоуп, аперестановкақәа ҟаҵо, егьи атәыла рбганы, иахьынӡалшо мызк дуӡӡа рҵаҩы лыҟамзаара, избанзар уи аус луеит, ара ахәыҷқәа рыпрограмма заменала имҩаԥысуеит. Иаахтны иаҳҳәалап ҳапроблемақәа. Аха убригьы знеишьак аҭатәуп. Иакәзаалакгьы, темазаалакгьы сара исҳәахьеит, садгылаҩуп, ахаан аполитикатә знеишьа сымҭаӡац, ари аҵара-ааӡаратә процессуп, џьаракыр сызшәыцхраан сыҟазар, исылшо хәыҷы, Хана Владимир-иԥҳа, иаартны ишәасҳәоит, сшәывагылоуп. Ну, апроблема уи шәара ишәҳәаз адагьы, ари цәыббрамзазы арҵаҩцәа, нас, имаҷымкәаны ашкол ашҟа рааира ауадаҩра, иҵегь иаҳҳәаша рацәоуп апроблемақәа иҳамоу. Ҳалацәажәалап. Аха ӡбышьас иамоу шәара акры ҳадыжәгалоума, шәгәаанагарас ишәымоу? Уи апроблема шаҟа ҳдыруеит, ус ауми, нас? Саргьы ашкол анапхгаҩыс аус зуан. Шаҟа иуадаҩу ашкол ахь арҵаҩ иаагара, уа иаанкылара, еилаҳкаауеит ибзианы. Ауаҩытәыҩса иара иҟазшьагьы кыр шаҵанакуа ҳдыруеит, ашкол анапхгаҩы анышәҳәа. Ашкол анапхгаҩы анышәҳәа, иахьа аҿар ашкол аҿы раангылара, ашкол анапхгаҩгьы аҭакԥхықәра ду рацәаӡаны имоуп. Сара хаҭала ашкол аҿы ахаан аус зуеит ҳәа смааиӡеит. Сара ашкол аҿы аамҭалоуп сшааиз, Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол. Евелина Леуан-иԥҳа ашкол анапхгаҩыс дыҟан, сгәысҽанӡамкәаны дааины сурок далатәеит, дахьааиз сурок аҿы сара иахьысҳәогьы ԥхашьоит, аурок аплан сымаӡамызт. Лара ԥышәа дуӡӡа змоу арҵаҩы, уи лымбакәа аҳәара аҭахума? Аха лкабинет аҟны сҩаганы, бара арҵаҩрада даҽа занааҭк шьҭыбхыр ҟалаӡом ҳәа салҳәеит. Сара уи лажәақәа ахаан исхашҭӡом. Убри аицәажәара лареи сареи ҳабжьара иҟамлазҭгьы, сара ахаан ашкол аҿы саангылаӡомызт, избанзар, арҵаҩы слыԥҳауп, уи иаҵанакуа аҭакԥхықәреи аџьабааи схәыҷы аахыс ибзиаӡаны издыруан. Ашкол анапхгаҩы илшо рацәоуп азанааҭ ауаҩԥсы абзиабара шьҭикааразы. Апроблема зышәҳәаз ауадаҩрақәа ҳаԥсҭазаара зегь иацуп, уи аԥсҭазаара иахәҭакуп. Аӡбароуп аус злоу. Ишԥаҳаӡбо, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳҽақәыршәаны? Уи ашкол иргылатәуп, уи арҵаҩы даагатәуп, уи 50 000 мааҭ ауалафахәы иҭатәуп, уи баша цәажәароуп. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьала ҳцәажәап, иҳалшо ала, ишԥаҳаӡбо? Арҵаҩцәа, ҳәарада, нас, иаркьаҿны уҳәозар, руалафахәы шьҭыхтәуп. Арҵаҩы, нас, аҳәынҭқарраҿ уи ахәыҷқәа рзыҳәан, аҵаҩцәа рзыҳәан ахдырра рызҭо иоуп. Иԥсҭазаара, иаҳҳәап, абжа ашкол аҿы имҩаԥигоит ахәыҷы. Ҳара ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит, нас, ҳара ҳарҵаҩцәа, нас, ҳара ашкол ҳанҭаз, уи аибашьра ашьҭахь акәын. Ԥенџьырқәагьы ҭыԥқәак иҟаӡамызт, нас, аӡынра хьшәашәан, ус иаҳҳәап. Аха уеизгьы-уеизгьы, нас, ҳарҵаҩцәа рус ҟарҵон, рус инарыгӡон. Сара даараӡа ҭабуп идуӡӡаны расҳәоит, избан акәзар, усҟантәи аамҭа иаҳа-иаҳа ицәгьан ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа хәыҷы-хәыҷла ҳҳәеихо ҳалагеит, ԥсҭазаашьа иаҳҵо ҳалагеит, адунеи иҟоу уажәы, нас, аҿыцрақәа иаҳбоит икәаԥӡа, дасу хаҭала зегь шәылшоит, аинтернет аҿы ахәаԥшра иаҳҳәап, уажәы Сингапур, Иапониа ҳҳәоит, сыздырам, Америка ҳҳәоит, дара ҿырԥштәыс иааганы, ҳаргьы, нас, аԥсҭазаашьа бзиа ҳҭахуп, арҵаҩцәагьы рҭахуп. Дара рымч, рыԥсҭазаашьа ирымоу абри ашкол ауп, ахәыҷқәа роуп. Убри азыҳәан ҳара, нас, иҳалшо иҟаҳҵалароуп, ҳәарада. Аха иахьа ибзиаӡан иаҳбоит, иаҳдыруеит, ари абиуџьет атәы уи шәынтә ҳалацәажәахьеит, макьана иамаӡам уаҩы ҳҳәынҭқар алшара абас ишақәнаго еиԥш аулафахәы рыҭара. Аха уи иаанагаӡом ҳара, нас, абри аус ҳаҟәыҵны, ишыҟоу зегьы ааныжьны, нас, ҽа зҵаарак ҳалацәажәоит ҳәа. Убри, нас, ԥхьаҟа, са исыздырам уҩыза, нас, алшара иахьынтәиаҳго, аха есыҽны абри азҵаара шьҭыхтәуп. Издыруеит, иҵегьы сара схаҭагьы рацәаны азҵаарақәа сыман, иҵегьы ишәҳәаша шыҟоу, аха ари зегь дырраҭарак иҳазҭагӡаӡом. Аԥхьаҟа шәақәшаҳаҭзар, сара саартуп есымшагьы ҳдырраҭара аҽалархәра. Иахьазы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.